Dapur Sehat bersama Herba Tobah. Sahabat sehat, pada kesempatan kali ini kita akan membuat minuman sehat untuk mengatasi batuk berdahak. Berikut bahan-bahan yang harus sahabat sehat siapkan. Pertama-tama kita rebus air terlebih dahulu dan tunggu sampai air mendidih. Lalu, masukkan semua bahan-bahan ke dalam air yang mendidih. Dan diamkan selama 5 menit. Kita hidangkan minuman yang sudah jadi ke dalam gelas. Dan jangan lupa tambahkan 2 sendok madu multiflora Herba Tobah. Mudah kan? Selamat mencoba di rumah ya, sahabat sehat.